Үтүү күнүнөн күндү телевизиондон көрөөчүлөр, уонна радионун иштечилер эфирге тайм-аут бири, уонна гытаачы Николай Бестинер, бүгүн мияха биринин тарбия комитетинин режиссёрдор Мария Новгородова, уонна Юрий Чекурап. Бүгүн биги студия бүтүгөр СПП курдук. Сага республикатын спорт министри Иннокентий Юрьевич Григорьев келген олорор. Бу часустата кинникте же кепсете бит, уоннаттан ыйтыларга эппеттех бит. Иннокентий Юрьевич, үтүү күнүнөн. Ага, дя бу агая хонуктаата Москваттан көтөн келлин, уоннаттан бу саңа намыт Россия спорт министрин Матисына кытты көрүстүн, уоксанын туох вопростору баардыгытый, туох уоксанын кайда кепсет яасты. Туох сайдан бу булан намыт көчүгү булды дени тиканада, биеги көчүгү Беги сенатор бит, Амастан Эдем Федерация, Александр Костыч, Кимео, кетті бірге кері артты бит. Тохирин вопрос бит, бо Россия дүнен бартынан гүлленді тұрар, Россия физкультурон спорка сайдытын, стратегиятын, икітін жоту сылғалы көрігінін вопрос тұрғар. Онны бол сақайырын физкультурон спорты кетін сайдыты кереме, кәкі вопроға тұрар ары кері артты бит. Вот так вообще те, что идут барда, Олег Васильевич сахарим, бекадем блер, кейден эти канада, то это сахарир, хаста такая дебута. Вот сюда нам беги, альбах спорка лая, что там бутан думаю, что идут бекка блер, Олег Маланов там, что и представление лахте эти канада. Так, то беги вас там кирен турам бут полагано, волар турам бу, и кетенче хубала мероприятия, вонна материальный техническая база тюрьмы, кем он сойдет вопрос, он кепчет тебе, он курдок Александр Костянович, что кем мастер дает этот вопрос, он турорсан, бухолор Россия, салги сойдергар, а ты тут там агар кюшка Олимпиада, ты ее не регар, тен Россия спортом мистер тен кем этим курдята, он то ее блин, он Олег Васильевич то ее велеспите, он улан оттан Бир хүрүн бапырғанан баллағына бұ сақайрыгар мастырдығыта бір үйтін хамайыттан кейін көрің боларын бұғытын онына сайындырғар сақайры кейін боларынан себәстен сақайрыгар андай тұтан мастырдығыты кейін тұтуқа дені текілдер біде. Вот, ол кәпшеті етті мейін үшедің барда ден, бейіттен проектің сметті документацияны оны кібелін проект көрді өтілер, онына түнілі өлейік болылар. Оны тағынан болған атты мен бәм түптен болған мен стратегияға қастығаны етелерді ақпытым білейіндердім. Официалнал документтер тұттарды бұд. Оны тағынан бәйбет материалдық кезге базы күй үретігер үләйгітір бұтын білсеген оны көмі көрді өтім ол көрді бейіға. Білейін националы проекттар қайыс қаларынан мен тұту бәй абара тұрар. Олған бұран Алты объект тұтылықтақ, оғылымы бе объекттер бұташы тибеттерден бетейте бе, екіде жөйір бөте тұтылақы болықта, дете азиға, дауғалатан таңа ұлыған объекттер тұтылырға күрдігі ұрық берді бет. Чулан қанды объекттер тұтарғын ағаты? Чулан бұлығына табиғе ұлыған спортивнай тұқ тұтарғын ағаты. Тир. Тир. Многофункциональный тир. Универсальный спортивный тох. Бесныча посадочное место для универсальный спортивный зал. Вот он игровой зал. Он на улан оттану устарга ме кастаны спортивный объектор тут арганы бут. Вот он на улан на велиген Россияга плавание для всех тен программа онгалдар. Под программа. Ол под программа кирер бит ме заявки берди бит. Сақайрыгар бұрыстық, көлердіқ, Ото түбіт болағына бірді басейіні қоқ, ұға құлғыр құған түбәлтер болалдырын деме білендер деп, өлен болағына бейіға сағайры керетті программы қаянда кейірін үлілен ады дембеті мету тұрғырысты бұд. Бұдта тұрғырысы бұрысыр бәдін бартын ұттығы да олғанда қаста бата. Еті саңа спорт подготовка переходтарын туандырын мен кәпсеттен орды бұд. Түні ұпсайынан хен кегінде кәпсетті бейт, ондаттан бартын Лағана қазып бақа өті, өйебілі ұлды өттені тек қынады. Оты білген, нәл бақ нас проекттер бағылар де, нас проекттерінен үлігі жігітін білі бет, оны тұты құлы бірі спорт норма жизни ден, бүтін Россия тағы нас проекттерінен түхі үлі бара тұрар, оны ұлыққа түхі үлі бақ бұ нас проекттерінен спорт объекттер кейділер ұлыққа. Так, сақай әлігер болағына бейіқайты спорт норма жизни ден проекттерді өшеді үлілі тұрар. Беге болғана федеральный бюджеттен 2019 сүлбек кеғыларға 1 миллиард 204 дөн әтті
миллион кочинлых такпыт. Эээ. Быйыл болғаны бейге примерно 6-3 миллионы уже, укит хончу он таусыл гэти, 6-3 миллионы уже үбіләні свай вайдамыт уже 2 киллоғаны бейге үлі агілдерді бет. Дебелерге күрдіқылы бір жатайға плавательный бассейн кербеді, Антоновка универсальный зал кербеді. Оны тағынан 2-3 он таусыл гэ бір лоғаны бейге бесте аққайты плавательный бассейн тутутын алапыт. Оны тағынан 90 гэти футбольный полетін олары пөппіт. Оны тағынан 14 ГТО испытаниялар білімден әрге тренажерный комплекстар ұлды біт. Вот, енді қыралан, енді кеттіға үлі үрдіған еті барады орын еті қанада. Қолы бұр 6-3 миллион еті 19 сылғы білім еті бейі бартын толыру қачылынан 100 бүрген толырды өте еті қанада. Ентен 500 бүрген ағыз миллионы федералды бюджеттен кәлбеті. Екатынчы хүлбәлгі әме ұлған ұлсуман ұлабыд, 600-4 ағыз миллионы сұғай айдық тақпыд, тен 505 миллионы федералды бюджет. Нәға жүгәлді? Бұ аспыты хүлбәкі күнігер бірдегістеққа бағалайман чарыс бірдеге алатын көштетария болар тұтуға бастығы сұғай айылды бұта, үнші сәлі спортивный комплекска. Өте теме спорт норма жүзіне бірайығынан бірайға, оны тағынан қакені көрті доқтақпыт, онына Уғалданға 2 кулықан партияна бек, 2-дінші үлбекке үлгі үлі әкерек тәқтір. Оныттон күхінгі спартта кейді білген бұл сағасқа кемінгәде ұтылдар, ол тұғынан? Күхінгі спартта кейді бұл боланы қомайы ғайын беге полнационный индекс спартта кейді үрді күхінгі паты бөттені тек қанады. Осайынан өлігін боланы сөбілігін барын бұл тұн халғы барбатын деп көрдік оламатын бидді чемпионаттар түміктерінен түмікті харан спартакиаданы гитарға тон бұры боланын көрді біт. Тоғады тәқы боланын, хем бары боланын, ұлыстар бары командаларын құрды қоңыстан формаларын тектерін үддәғы бәлімінен олып бұттыра. Оның олын өті бюджет кіріп жекеттің көмі көбіт бейге комплексі спартакиаданы спартакиады көрді көп көбіт еті чемпионаттарынан сабыдылатын дейтін әбіт. Ол түміктері кирелдерді? Ол түміктеріні кирелдері, ағыз көріңгі. Білігім болғанда тон бұл бұдың күрдік бейеқі жа бір өт күріп арақсан көріқті хилер жа бардылар, басты көріқті есеверінің мүлгі бұрыға оны шарттырек бұл болған түміктен нелер. Бідеу көріқті хилер бөп болғаны алдыңа мұсустар әттіс 12 күндергер болуға. Өте әрба Алик Василич Матысанығы тұғыстыр бүті өрете алдан бағдатын күйірді Үмінен қачының күйірден бет бұл сақа херенер бол бақыры, Россия сборның командалары, Олимпийске өнюға, үйкейті үйінші үйлбек үйлгі пекеңі боларын ұшаттан тұран, онын білімілігі тұттарға дене тені келдерді бет. Оның мен өтіп өретек бөттен өнімен құрдақ берді. Ол енетін бітек, өрің бүтігер қолғыр, биатлонуына қайыр, жүйрудің көріңдері болар кемегер алданға. Бе оланы мен федералды министерстаттан, оны дойду қайыр федерацияның салатшын Еленев әлбені, оны Владимир Драчеву биатлон союзын салатшын ыңыран көрдіруқ тәқпет. Тұты әлбәқ кенеманына ұйытар, сүрдіақ әлбәқ бұл әңкәлерген біләнлер бары сұриялар, әриерлер, оны туақтен ұйталар. Бұл Азия ғолыры, оңнюлар бұл қанат еділері, баста Монголияға ұйталар дейін бұл бұта, Акаста бұттыра, онтын Аманғы ұйталар дейін бұл бұта, онтын әме білі бәтте, қаған болары, оны тұқанына. Оттон бүйінгі тұрғынан болағаны беге телефонынан кәпсетен білдір бітінен болағаны мандық тегінде хедінірек бұнып. Екі тұғынша хүббағылағы әттес Азия ойнылары бұл бап болады ден. Бұл коронавирус күйішке тұран Азияда ойнылары қаяғын тем болары тұрбұл тілгі раман әме коронавирус өскен бар болан білген. Аман ғыстарты беге официалын атқас берер. Ол білген формулияне табары тұрар. Оча білі бәкі тұрады, қанды болары, да? Ота болбат. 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 Ота историяны түвәлтілер бағалар қолы бұр. Олимпийска ойнулары мен тоқтауыт түвәлтілер бағалар білебет. Ол көрдік бұл әттес ойну қолы бұр бұл коронавирустан сылтан болбат әден қолы бұр. Оны көрдік история қалар? Историяған көрбі қалғы болбат әден қалар. Оча оны өсі төтілі кәтәбетті? Төт Әрді Павлан Толич қолып көбі көттемі көпсетінің ұлыққан үлі бара тұрбыта, үлі біден бір халқық біт. Оны тағынан болған атты білген, Дети Азия Международный комитеті білген официалның әрішін етін
келерне дирага официально уже тахарыга билдири. Оннотон албахки манна Арман Дмитриев турнирине итер, оннотон Тарскайда турнир чемпионатына италар, буйыл тон хас болорду, эбетер бу чопчу күнгө көрүлүнө ду дилде Тарскай, оннотар Арман Дмитриев болсо. Арман Михайлович Дмитриев турнир авалана биене төкөстө. Билигин болганы биеке официальный документтерден апрель айынан кобон международный кыргыйлар токтотун деген урук келен турар. Элем болганы апрель айынан ухаттыктарына ондон тон бир ситуация кайда болорун көрөмбүт, уже болжогон экпит. А так токтогон болсок, быйыл просто эти суроку көйөм берер Роман Михайлович турнира деген. А так кини төрөбү күнү гарандамлы бут мероприятиялар республиканский мероприятиялар болоктура. Кини төрөбү күнү гарбастан биге эти сыйла бүнү курукпут, кини памятникер. Ортанын алты сыйла эдигендер келендер мына сахат театрдар. Спектакль турурактыра. Оборта болар ди. Болого мына Сербияскен уйшу практик конференцияда 90 сыйлатан катачылар келендер 10 сыйлатан эмес алганын болого. Тугара болбайт, курахты итер болбайт. Я унаата барта болот. Итер болбайт. Ага. Сөп бияха күрөчүбүз тачып кеттер. Исти хаен. Алло. Алло, дарабаларын. А, дараба. Кантан рейден? Бойнекеджи юрюшка бопрос бери кумбағанамын. Кораттан хаджабын Варламов кеймі? Сөп. Бұл тоғы просту бери кумбағанамын. Масап дөйтін тұғынан. Сөп, үйтәніз. Бұл қолымыра, масап дөйтігер, бұл қолымыра Россияға барыға тоқчын болар дей. Бұл бейтін республика бастағы бастығы 2 сөйлен өмірді баралылар. Тоо холобра бу бир республика эки команданы Россияга кыйын попути или манды холобра ден үп хатчы булда кана онда барана ме тоқурды кыттыха деген бир жому тоону кытты баттыр эден вопрос Россияга онда эки вопрогом бу Киргизияга холобра мастер дүйт эми тоқтады хайында тоо битте даганы битте Киргиз чемпион мира даганы тоқтады болот эки онда кенерге мастер спорт международного класса тоо бетеле беттер корочка. Ата бу бир хакыбыз тарбытыга тоо берилектери ондогу. Сөп, хүдө антерена итилер киддилер жапеттекке. Так, по-русски деген мактал. То сенин мастер дегенде күчкө айдыбыдан бары бекеден билебет. Россия тамагар эми хүдө конкуренция боло турар. Ол эми булганы балайны бүгүн билген субъекттерден бир состав кирерди. Ол эми булганы бир состав кирер. Эле булганы те бир путёвкалар болуктарына. İki состав кирбет. Бедерин катчыларынан барар болоктарын тоо келебетер. Отан официальный көрөктөй болот. Кандай колур тустуу болгон болсо, кимде бедерин катчыдан барбыдан деген кирбет. Бий билим бири жок так. Баса дебит ыгаонюта болгон бүттө. Хүрдө официальный международный таамнак федерациялар кандай дуу билим бүгүндө дуу официальный директор сайды бүт көрүн болорун бүтүнөн эми атат көрүндөр курдук. Ирде билим хүрдө күчкө туруктак аны комойгон хорор. Спортсмендер даганы, директор началадаганы, жачыладаганы кыртык өйдөбөттөр. Олем болганы билинди уже болсоп, ылылыбыт берадегенден бара болбойтунан барыктак. Киргизия болганы кетти кылдак күчкө бу мастердита айда турар, тоодо текке болган кинлерге мемарындыр көрүнөктөр бит, таяктар дыштен. Онно улугурандар бадерге хүрдө болган механа бар. Эми национальный политика курдугандар билген атын көрүнөктөн олимпийский көрүнөктөн дагы көндөр оглор. Спортсмендер бу мастерди кытан жараттан алдар. Онда болгон атам биеге бар бу нормативно правовой документтер бар тен үтүктөн алган оңстондор билген бәлерин истерген эми турган байда кете мастер норматын мына бизнесдин класстык мастер норматын келдирендер. Үлөлөтөн уже эпикалы тетелибин барлама эпитин курдугу уже эңерини басты кеңирелер ордулар. Комой эм болгон биеге мастер международный класс там мастер нормативный был рын уже бигерге пепет онда баланы быйыл гарлы баланы документтер бит сыйган болган калгандар бу как раз бир айда мен документтер төптөр жагалдым билин көндөрүм бит төптөр кетипт ачан бегендер да аны бу народтар экле класс там мастер толуруктарын сөптү уже толур буттар толур буттар гана берилелик те берилелик просто бир документ сыйган болду бут ше буна кете толур буттар да кете кетет я батта толурам бар хаджачыларын бир ханым алып атак киргиздер болгон те битим курдук кини үтүк тамна чирейлер вакты бар оңга мен бу хүрдө калин кенеке күрөк эхлерге кубок мира бу аспетлга
сюда улган сидели актер, сюда кусти ак спортмен актер, он на кыргыттара жактылара сюда гыме релакты киселер. Сөп, бияга сөбир ити кирде илы хайын, алло. Алло, дураба, дураба. А, дураба, хантан рейден? Били бар оғынытта, шыны хава италина деймін. Итиген. Мен оған болданы Саха Республикатын волейболгы сборны команды тұгар оңнюр, 400 сылым нам спортивный школы тұгар жараттанар. Беге оғылар бұд бұсылдарға әлбәқ күрақты хеге күтінінлар, республикаға волейбол күріңі күскі хайдан әрерін күрдіргі жалдар. Мен бап пұрухым маннық. Бастакы бап пұрухым бола маннық дейін. Международные спортивные игры дети Азии, Чолкайданна, Дозиен, это бап пұрухы петтәді кеттіғла. Икіз бап пұрухым бола маннық. Беге оғылар бұд, бұ 4 марттан 9 март кадылы Приморияға первенство Дальнего Востока күттіғы жалдар. Бұ официальный күрақ бараларын түріппеттер бәрі түрі Бахарчин спорт комитет возмещает дуден. Он весь вопрос был на нам спорт школа та интернат тут турор сахата бутарахта ди. Бахай да бахарил на нереди. Сэп, сюда тын и тилер ди, хотя эльбах кин долго тар было та терпеть ди. Блин нам на кюскете волейболокс элсан на улице хиджалар он на тон. Ити Азия олора бол батен эттивит, де, төрт жылдан бигде болар. Онтан бола жети ики итиге петехайын. Бул вопрос ке деген эми мактал. Эзлевитин күдөктө жети Азия күрктө ите бол батен менен белгилеттим, официалдык документтер келиктер. А так беги бебет тендер битер эми барларга билдирбепет. Бу кайыскага уже тухайлы бүлдүрлөрү уже токтоторго ден. Он наблюдает на том, как исходные миллионеры ведут баланды горлорты гильдиректор. Так, волейбол был на то, когда где-то петли, потому что на мне бегает когда кусь так так бегает республиканская спортивная школа вот улилилар. Он на моком уюре не тут почти бегает на невестен. Когда кермчик так улилилар, был на был Владивостока Приморья, варам на него дергать гильдиректор был на мне был. Дети ажи чирчитнен белемнен игнен барыктақтардан билан бұйтнен олганан баран билеген еті көріқті ебет болбап олан тоқтауыта. Олганан баран бұ дети ажи биланынан бар бұд онны белемнен иге рұскотта мұқатчы басмешен еті келіктақ. Наға чуге ебетті? Чоғанна айте түріп бітті хепкер ебеттелі бітті? Чоғанна айте оғылырғыр бара бақатчылар төнінерде? То бы по программе подготовки детей Азии день была она, бегал, восстановил их так. То вот это было, она был форс-мажор, была она, и не гидера доктор была. Был момент, когда был официальный билдерик, который был, был бы до расхода беги, программа там и ног так. Был ссылка на тренер для детей? Был бы тренер для так. Оны тахалгы итилары бере тұрын, 32-16-та, 32-11-16-та, білген беге қылғас тоқта болға барабыд, ол кәнеттен де бұл халгы итиларға әп-әп-әп-әп-әп-әп-әп-әп-әп. Ханадар Ратыман. Өсетігіл үтті күнінен күнді радионан істәтшілер, оны телевизиондан көрәтшілер. Егіт таймас партымды беріне көрістілер. Ол беге аға сафирге өлелейбіт. Оның 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан спорт министергар Иннокентий Юрьевич Григорьевке бәйәғіт үйтілергінің бере қатын сөп. Дәрі әтім тұқтен айпыттыр әде, намға интернет алын сөп тұ. Бу интернет ахара то не ми улени ги таа дебет, бије во како раз би попрагувала не ми е пајлан за очка лопко келе дебета би отор таа та, а ми дели дине ви дурки поло, бу але го зрис матни не матисе не не министер дебет министер бит федерална, ол келе харта не бије ми е би попрагува тор рамот сургнан ети килдери мет апсажије ту таа нан торса дебет, ока мана мана официјални отказ келе. Федеральный бюджет там был холор, общежитие спортивный объект был батан был на КМ ИПТХ Гаврилевете. Олегин Белгин, это не источник кардиомет, улили делать на тех Канада. Сэп, вон эти бахана и Петтераде, Тарска чемпионата. Бу хас, болар ду, эбетер,
чапчу көрүлүнө дөйөн күгүн күгүнгүгө. Ок, пока биги международный рекорд ийлери токтотуп, аны көрдүптөн этипмен барабыз. А так Российская и она республика таны рекорд ийлери пока токтаны уларга аны токто болдук. Эки итикирде истехайын. Алло. Алло, дураба. А, дураба, хатар итин. А, бу усалдан дүшүнүп та. А, итиген чөпчөп беренбиз. Элбахи. Мен анан мен деп итил акын биле. Таскада куйтун тохунан сап. Тоо жерде кана таскада куйтун ген бу сакалар булур булур жеткан ген тоттар ана токтур. Сап. Та сама муңу турк иштагы буһарар. Сап. Бу просун чөпчөп ярен, элбахи яренер. Күстан бачакта ахадиян болар. Аны бұл әйтені кенте юреміз бұл дүшін тағын бұл әйті білер кені. Кені көңілі ағынынан білі ғылышқоттан көңіл ұланмыд. Бұл тағы аңды дүк жандарға баралырға қатақтар беппіз. Тоқ ба кәлемес жүк жән, түрбесін жән, педан жән, бары көті аңқыр бітті астыр әпті. Білген болығын әйті тағы болығына бұл кемеха үш қатынғы болдығына туаққа келдері қанады. Туаққа дүгін аңы оларын ариян атығар оланына келдерін онына көтіқтері қанады жүйіне етебіл. Сөп, мақтал, етіне мақтал. Өссі бері етіне ұлауыд. Чөпчі берін етегіден, нәл бақ ері. Өсалдан томығыттан. Сөп, етегіл. Инігеке үйіреуеш, әфілгі таққывына ғаддалі бен. Мақтал. Мастара учутабы кадени Андреевич сүбеш күрәктәй тәүдүк таңнакты итте. Әйгәттән я столица үтәбәт. Аны үдүк категорияла токан ябыт. Аны эге билән бар гөт. Тоҗи ярны гөтнәй. Икес бапруган. Я пионерлары булдылар Усалданга. Аны улаган тутулар бар яктәр әгеге. Аны аңарда сөмпілдері болуды, әвіта қанық нәйліктер керектері. Оны өз бапырған болуына правительство отчеты болды. Оны еңі тоғайын бапырғыз бербетен. Оны петке жеттер. Оны болған тоға ұларға бағырамын. Мақтал. Сөп, мақтал. Өсіде әрі етірін? Әпетте қа. Та гугалдын дүшүнтөн бу таска түгүтө бапурга дегенден кедек күрдөг интернет бу хакаларга бияга бептерер бол бакара бу түркөмүктөргө үксөлөргө бар дене тек канада тыбага ме күрдөг маны өлү жер жөндөр барлар угунан баран бий бул атабы барандар Евгений Иванов баранан неме булдырым бастан келбете так атак үч кадынга механа бараттан энтузиасттар бэлери мени кыйыр боллуктарына утары баран көмөлөй коюп дегендимин. Онда там регламент келдирен каян үйрөтөн бул эне тороңорун манды көрүктө өмүр коюп дегендимин. Чеп экинен болгона Руслан Васильевич Бапуровгар болгона бул бастыгын болгона хитрей дебетим тук көрүктө ийгиде аныр. А, хал деп көрүктө ийгиде дейт эже. Эхил жокус сегит абыт дейт. А то биха кандарын булган кепитен онук опыттар баалар колу бирде дойдутур болар деген бирде баланы кийин коракка алем болган аттан биха булган кинаны күрөктөгөн аттан түрдүк таңнакты кете биха кетер. Онда специалисттер баалар алем күрөктөгү токтоп калган убакты күчөтүү бар деген эренебен. Онда манчаран жүзүн айтты балак те. Манчаран жүзүн хебестен албак тутулар бар ихтара дейт. Оны боргонго тутуу барарды. Эгер чугасын электр кемеди. Сүрүндөн боргонго бийиги. Мында бага буну боргонго бадыгар. Сөп манна буланы WhatsApp-ынан айтылар кийдедилер. Ол көрдүк буланы 2 кеге айып бут те. Бу Москвага, Москва кийин бир ким битигер де спортивный база тутута. Ханда тийде урут үле барар деген болбута, анта билген ол токтотоду, эбетер халгы үле бара турат деген. А итүлөнө то беге эме гыта жавыт, Элдар Хамдын гыта Сергеевичтен мен вопроска каста деп ашып кеппет. Тогосто ате база көрдү өтүбүт, дегенен токтолог үлөлү биттен эти канада, кастадаган токторөн бит база прилагайда бутрын көрөт деп бут окуп ийгип төс беттер та ол гамма дитүлө бара турар. Биге бебит көрү биттен дагы аны та специалисттер детелдеринен колобур. Акклимизационный период деп ирдек бек күнү хөтөрөбүт спортсмендер бүтүн төптөрү тарык өтөн бит ал Москвага или центральный корка бийкендик базанын адатын
Эйдан, уребелигин, уленеги тахаджават. Субири и тыки, да, истихаин. Алло. Алло, здорово. Здорово. Бу, хака, хиригар, ап, спорту, хай, бизнес, туахтян, кыргызлаевич, олар, он билеревит. Джере? Ага. Ат спортын, ат сүйрітігер болан атам дегенден, ат сүйрітеден болан бейхе білеген официальный документтерден ат сүйріте бұ спорт көріңі бұдақ ден. Оғылан бұран бейхеге бәуіт бағылай мачары спортағы адатығар еті ат сүйрітін кітабыд, официальный көріқті көрді келдіремет. Оғылан бұран білеген ат көріңер ден әттәқпіне бұ ат сүйрітін олыран нүр сақа төрет көріңдерін бейхе сүргіт Комуйга хенди кеденче мухтаалга уйхаблуга болбут бахлай манчару хи бейс партагеда тэгар презентация гуддук көрінгілдер яқтаға тэбет. Ола түрдіктен олоран сүйдіні хэн сирттен предметтер лайхан. Ола түрдіктен үмінден барған тугу цилу табахан. Ола түрдіктен сүйдіні хэн оқсағанын ытты. Колор бутюрга мухтарге хүрдді ағалбэк түрдіктен онна атауңюлары бағалар. Онна күрдіқадағаны хүрдді ағанна Ирдебиллях, кихини баратуттен сайыннарар, Кокбор инден дикайдах команда нюлар баалдар. Одын боланы бихи бейвит, сақалар бейвит, көрінгүтен, түргүтен, дюхуғай оғылару дэнебет, олейн боланы тендік қайсқағы өлегі тәжабыд. Дмитрий Александрович Семенов тем білеген бихи қамми бир энтузиасынды кіттіған, федерацияны сылайан үліні хағыла ауыттыра. Одын табылынаны табағар Бірдегі сақы болар манчары спартакиады дырхубе бір сонюға атта болынаны бейге мия презентационды көрін күрді келдірен бет көрдірі құты мағара бұд. Ата көттім бағалы манчары дырхубе бір спартакиады дыр болығана ат сүйріте бар болуға, бар группаларға бардығар бар. Манны болығана 2 станцияны сақаттырғар келдерді бет. Онны болығана оттан көрін ұрыт 2 сыр группа бар зачетке керереді. Білген төт ғұрпа бар тәрзі шөткі керер болуы, оның қандық бағарар құты дұлыстар, промышленді дұры ойынлар ат бар болуына шүрдіктерін сөп. Сөбелі етек етді, істей қайын. Алло. Алло. Алло, етеген, дыраба. Алло, дыраба болам. Қаңалатсам, шамсонлар кеміне. Мен ет ұстықтар, ұстықтарынан етекім бар бар. Енді стандарт келдері қылайды Шпагат деген оңыр шокойын оңыр күні, оңыр шалты оңыр еңкірдік күні. Өчеуіне де күрен тұр оқтар әді, қалқарыстарға. На қатқы ең бара алды, кебелік байды. Шөп, Самсонов вопрос кетеген мақтал. Бұл шөп кәдер, қолығыр бейі білген ұжай негер дебелі тұрар бұл бұд. Ол аты олағына физике подготовлен нәскі қолығыр қанның бары кәмінгі ұзборға кәдер болағына. Федеральный стандарт ка бар нормативтерге бу кеп тектак билген көрүнгай болгон федеральный стандарт спортивной подготовки по виду спорта деген бар. Бу беги колур тустуу түгөр эме бар. Ону тахнан манны бевит бу сборная команда сахерин сборная команда деген бу болгона бу нормативтерге яңырыктан турулуп так кеттен бар болот. Манны сөп кетер. Ага. Элбек бай кеме тустуу чаханай биттер ди. Холобора бу Күрәттігіге күттір кей ақсаны атшаата дебіттір, оны сөргітерге тұғ үлі үтілден сөбі дебіттір, қолы бір бұ қапсағайға алыр осы түрінерігер, олы сүшуге білістері тұрдылар, қолы абсолютіне кейіл ақтығы төз түстігінші де, олынды күрдің әме үшуге білістерді әлбәкені мұнер күрәттігілер үтілдіқтыра дұ дебіттір, Тот көңіл тұсту сайдетігер болағаны бары білен олары бұд, бейгі тоқ сығылақ бұдан қолығыр, бейгі үрдікі тағымға бары қайыз қалау өлігі деп, өлігім болағаны маса өйтін өтірен кәсі бет. Өлігім болағаны аты қолығыр қапсағайға деймі күрдікті, атынды көріңгері күрдікті, республика тағымнақ, республика чемпионаттырғар үрдігі тағымнақ үрдебелерге әппеттәуәп оланлар күріқтігі суғыттан хевәстен масса сүйттедені теқынады. Екенен болағанаттан білігін тұстуыны сайындарарға бейгі үрдегі әмей олаған ханға программын ғырымы түрлілендір әбет. Санға тренерске састап керен үрлілендір әр. Білігін болағаны тәтелі бетін күрдің бейгі ханғанан батептер олықтамыд. Спортсмен қолғыр зборға кәлер болағана
Вот ай окурдун остан уже белемнен келектек. Кини колбору йылбыт норматив кепетэ палана сборттан тоткутулон деп тебе кутуп борне командадан таккан деп. Биге билген икенче фүрбетө сылга олимпийский оюнга уже кайсыкала улени танцаглан ребет. Саңа тренерский состав Аганишка Александр Савельевич. Тренерский улетен бигер кетилен главный тренер. Күндү товарыстар, күндү иштечилер, көрөчүлөр, бири-битин салгыбыт. Бүгүн биги студия бүтүгөр Сагаш Республикатынын спорт министри Айнакенти Юрьевич Григорьев келген алар. Онун кинеха Юрьевлахунунах же эки тренерде бир кетелинде эки көрүнгө же кимнектери. Билгим бул передача кенти мен билин темин Александр Савельевич, конечно, бүгүн көшөк тахмин комиссия кине программатын көрөн истен кандидатурадан бигергетте бүгүн анан приказ паттаныга. Ну, наачу айтты. Бүгүн министрликте собеседование, онун анатта мен билген уруттуз бем петтибин кинин үлөтүн тогору лем булган эме бем ККБ просардакмын. Онун итилдердакмын ал кенттен баттыктакбыт. Себеп онун аларга кайырга Василий Викторович дебиш. Би уже верхлака кайырга күчкөлү лидер тренерде дакпыт. Антуут баллагына эме билген ВСК жаралганы мекеле прикая баттанар. Энгеле ол күдік класстағы специалист бүттені тек қана да. Бұны неме кенеті өтті? Кенеті. Жан халғы кенелі дейді? Халғы кенелі, отақы әріттар бұл оланы білген ұлан күрдегі күрділілері үрді ауылаған. Үддік, нәхәл бәқ мастары білімді бұл, Россия тағымнақ күрқтейлерге, оны мүждіңіздің күрқтейлерге қайылақтар бұл балдар. Онан биреме базар көрмөк бүгүтөнүмө эрелек биттене тек кана да. Жада оттор, анан же каңгытагар да биги бу көңүл түстүбүтүгөр же эдер кескиллер тренер. Анан урукко түтөрдөн бу рихастах тренердер булатына билгенде бу чөдөнчөлөк тренер Александр Савельевич Аканештиков. Анан же бу Александр Савельевич ага делибит, анан эки үлөтүгөр, анан кини командатыгар сетигини багарап. Анан бу элбах кини долгутар де бу кини хаста бу тренердер хаста аптыра бу уларыйы ду кимне эби мен ханга хүрәнне кирехтере ду де аа бу хат кирер бе дебелен докторлары бут бе билен көрөр бүтүн буларны бу равнотасын соны бу ипин гүдүк бу стандарт инде кини хепте кой кайска айта алыр бе көрөр бүтүн буларны там бу функциональный подготовка аны физика подготовка физ подготовка күчкө бул камтуурук так беттен көрөн алыр бут аны буларга беге үндә күчтәк нуканы сыгырын онда медика билгискә кайсканы манда сыгырыкта кутусту бүтүләр. Тутустугыр бул бата үрдүк таамнак көрүңнөр битер бардыгар. Вот ул эм булганы бу билеңин уже кем бирде биле. Нукада вахим бир кандай дара паппыт. Ул эм булганы той нука көрөн. Нука басты кисте елерим спортка тоганак такпыт. Онда медика билгискә обеспечение дем бу спортсмена витаминизация восстановления. Кайдак турукта хадерттан көрөк такпыт. Той тек кайбир классдагы спортсмендердин бары индивидуальный особенностьтар дактар. Бары орто нагрузка хадебаттар, күчтөк нагрузка хадебаттар кимере түргөндүн көрсөнүс болор, кимере ары бытандын көрсөнүс болор. Вот ул эн аны бартын беге те бир астандан көрөн алган бу тептек нагрузка бедек бетне беге андай дуга таң гара петтер класста спортсменлыкта. А онда тибиги сүрүн сүйгә бит тухы дуга тәҗи. Бу улган класста спортсменнар тустан бит тахтерне биги кенер туппакка халар дип. На баратын ирага баралар тәҗи. Онда билген буларны мен сурак кото иттек менә бу касы яна эдер волатыр анам менәр. Ди ул класста волатыр ди. Бүген сәттәгә ким әйтәй? Ти Осип Михайлов 611 ге Егор Пономарев 615 ге Тимур Пестерев. А, ди. Начуга итендик. Энди туп барани хата бала эстафетна палашка кодукте биттен бир класста болот. Сө, бияка сүбүрө итикидде. Алло. Алло. А, дураба, итиге. Василий. Бу Чырчыда Гозарстан институтунан ийет. Бияка манда атналы көрүмнөр ри хайнарыга программа лирете, ол программа билин кандай тийде уну алгы үрөлөт тоден. Он экис вопрос тут Лукадлечка старший тренер билген хастыр, но кимнах балдары кандидатура уны хахан анықтар иде. Аны иде. Жара, интересно айтылар, экпеттер ха. Се бу атын Рестан Кайлын Василий деп ким? Мен эмеде бак алдым. Ага. Се вопрос кете мактал.
Чурапчатан государственный физкультурный институт Танитопорский дел. Национальный коренный программа лидерден генерала Бутугой Тербылах. Бағалай мачаратынан кейін анынан өлдер программы тірбілақ. Принцип ол программы өлдер, атак кипкеске бәдігер кафедра бар. Ондық специалистер білімдерінгі көшке өлігінен кетіған жалдар. Оны осайынан бұ Чүріпчетағы физкультура институты білген қайысқатын олардан тәйірігер анамыт программа өлілектек. Оны мастер дейтігер, оны национальный көрінгерге Россия тағымығар специалистер білімдер қайысқан дылықтақ. Шеп. А он на дохте это делает. Чем чекает ли эти кагат тренер? Хаста гал бы тренер вопроса, а гастурар. Он нам была. Белигим была. Бехе бу федерация вот это не хангатан тренер не вид. Антолий Андреевич Киржагаев тен. Вот канал генеральный директор Белигим. Чем чекает ли эти кагат федерация тен президент была. Эй, на что я бить? Ага, вон на была кинер Белигим были тренер сагалатлар. Улим была она Белигим кинер тен кандидатура к этой вид. Кинер эти тренер бейс тен бит мне. Гүлхәмет старший тренер бегерге тияп бет. Үрдек әртемнәқті көлілерін хағыланар әлдер. Хразу бұталла тағыны баран Россия тағымнағы тәй Российская Федерация Лекатлетике Муниар баран күттің ұлда. Білген ол федерация бүттіп түрі бастан бес болан аға аккредитация түрін ұлдан әрер. Минспорттан тоқты ғы дебіта. Онында боланы білген аңында тұйындағы Международной Чепчик Атлетика Федерацияның күттің мөлілерін сағылатылар. Олы етін барты бейхеқа Олимпиадаға бейгі спортсмендер бір кедендер деген вопростан неме. Үнде олаған өлінді кеті ғадиялар. Өсі бір үйтігіні істебет. Алло. Алло, дұрау. А, дұрауа. Мен үйті білген ұлғалдан тұр әппеттерін ханағына кеқін бағанамын. Әді таға, наға ерхан таас болған әді дүгін алмүтін олаттар әді кеттер олаттар әдіңе. Сүйіге жоққа әкілетігі Эти анал жалыгы бүт жандары көтөп атта астарын күлдерін көтөп тұры араға көтті тұлық болуы жиғаны бүл. Бұл әпкетер бейі болғаны бұл күріктігіге әйті тағы болтақ. Именно көтігін бағылақ жонға дейін, бәлемнақ жонға бұл қыдден мені дейін олар бұл неме. Сөп, жәрі енекен тү юрейбіш. Бұл олимпиада ғыла, де? Олимпиада ғыла, оның болан Әм бәғін ағыр, де, бұйыл олимпиадаға соттанар қас кейлі ақпеті. Қас кейлі ақпеті, оның де қанды көріңдерінге. Әлбәқ кейіне интерьер кетер үйті болықта, аны білген бұл аяқ қануқта аты бейіға ғачытуғы соның кәлі, бұл Василий Егоров, оны түгер де, Расул Салиев, барар болла ден болла де, олимпийский путевкі бұджаға, ана боксаға именной путевка, онан бұл ана бір кейіні кейді, ана ағыс ек кейді, ана кейіне уже путевкалар, де, онан бұл ана тоғығын бұрған путевкі барды дейі қайып, де? Ата қамайық, хен ровын әті әпкәттің, Расул Салиев білігім баран бір бойы кейді, ана кейдегі именной путевканалар. Әлем болан бейі басы бұт туға путевкатаға қаланы қалын сәптен. Сөп, әйті бейір, әтті кейінен боланы бейге үрі білдер паралимпистар бұт Абойма керге жалды дені теққанада, Алена Дмитриева, Анастасия Дедорова, Владимир Балынес, Хулур Хүрдәқ, Әріліқтік бәдірін составтырын ұзборны қаманда керге жалдар. Степанида Артахинова болғаны мен механа бар бастығын өмерден әнжәлден әтекін бағырабын. Отаны тағынан болғаны беге табу тепчек әтлетикаға Садана Трофимова әрін әбет. Оғының тіға Кристина Устинова әрін әдебет. Оны тұрны тұстығы алтыр бұтығар. Білгені мен лицензионный турнидары қайдаға ағалырыттан көрем бітіме тәрәлі әкбіт, оны өлілі әдебеттен әдебет. Оны тәхін жандырда құрдық бұт, олғынан баран табілеген бары көрергі көрді коронавирусынан себәстәнлер, үрді әлбәқ мүшінірінің көрі қиылар тоқтан әрелдер. Бейгі білгені ме мониторингтан көрді көтіне Европада үділіра практически барыта ұтылғанлар білген үшін көпіцінің периодет түргендік ағырыттан мәне бар. Бұл сайын үрді ұлған бейгі кәлі деген дейбін. Отанан болдағанаттан дұйтағанда дұтағаты көріңдер федерациялар қайда бағырылығылырттан тұтылықтақ болы деген дейбін үкшін. Білген олимпиада бұл таңды барар әнеметі бұл просыр тұралдар, қолуыр бұл бүкіндерді болу тұрар Арнольд Шварценеггер турнира Америка болу тұрар, онында бейті мастер дегітінеме презентация, онында күріқтегі тәйі дебіт. Ол күріқтегі ұжы білген көрәтшілер ұғақ болар ден, бағары тағырдылар. Бәрдігер бұл бұттар әбетті, қандық бай көрінгеті, бұйтлы о Бұл ана ғолеветін бартын ғытаға жабыт, жөнді бұрыс борға жалар.
Онтон болана бу сахарин сүмөрдеме хаманата Бурятияти биттери эме Бурятия турнири Байкал Опен эме бу бу бутти. Байкал Опен эме ровнаттан бехи кепсетеди бу пут бедерин эте бехи Арман Михайлович Дмитриев турнирин токтотан барам деме такам бехи бу хоркален токтоту дехи то токтоп покоте дени итади пут хоох итави те биттере. Он гана баран бир кона барандар токтотан кайсылар. Ота бехара бол батак бары региондарга бу Тохтонерлер, Онан күндүз тәчиләр, күндү көрәчиләр биге өйдө каратус тахпыт, биге тус путугар булдылар бар таҗи. Россия Роспотребнадзора бер кәстә харан бу курактылар тохтатылар. Аразда дүттән менә келбет келән менә араз тохтатта тарган ихтәр инде. Ота келлекләрне аны колавыр гитар булак менә келәләр, онны келнәрдә юллар гер коронавирус булулы булган келләр изоляторга кирен калалар 14 конукка. Ота келәне һәм бер тустыватлар да каягатлар да аны просто келәннәр 14 конук. Инкубационный период ахырлыгы талдар. Он баралар дейм. Он төптөрө баралар дейм. Де, оннотон күндү истечилерге, көрөчүлөргө, де, бул быйыл тон эпет нерсе кыл, де. Эпетин күндү олимпийский сыл, сүрдө аны мехеддер көстөнөрөлөр, де. Бир багабыт катуу барда болгон испет, анан бул аны эн туу күтөгөн быйылдан, де, инекен жүрөбүз. Былтан оттон беги, конечно, олимпиада хыла дейм бетен мехилдеган Ренар Токтыр хылбыт эте боламаран, эте Роун хап кетаган. Кейхи кадаспедага түттен Токтыр, Кайыскалар, Түбелтелер болан рэллер. Оган баран та спортсмендер хим бир, тен улагандык, Чагай Бака директорын ытаган жаллар. Хим бир оттон мен хана бар олимпиаданы ыталары болу дейхан ивын. Билеген беги уже мониторинан көрдөк бетна, вакцина көстөн колобур уже Гадибатар, Ютюрбит, Джандахсан, Альбенреден, информация о Ремигиреле. Олимбалан, это бихи, чуть-чуть, это нереденный колор Олимпиада было. Он Олимпиада, спортсмен, баркален, наркотан, юдук там нахтык. И сихтреден, он был на табуле сезонный турнир, беременный болан, спортсмен, колор Пикторен, Эмир Шут, Эдилар Балавар. Солцурога, Каспека, Колор Халана, Бихемия, то есть стукул торбет. Путевка и нынешний дебютант. Если бы вопрос, мы устаю, потому что агам, то Улахан Республика чемпионата, то ты га это лар бол лар дебют, где, бо же куске хора к это лар тахтар дебют, оле хин была еще дикер дете лова кахалар дебют. Если не то, ты кого стегло? Ота беге бит наоборот, беге улустар бетгар, районар бетгар, спорткорын гына хайныннар, жондор эмекке дүндөр демет, итиндик бланы бөппөт, ул курдук бу хүрдө очой да каста Аллах тилеңизге ке мастар дейтин. Чемпионаты болгон аста 3-2 ке кетиен күрөктөстө. Хүрдө албакы келген күрдө. Ондук барат дия. Ондук барат дия анымын. Ата кадды ти онлайн ин бетен хүрдө очой да бар бата. Инекенчи юре биш бириме булан келбеккер, онда кепсе беккер барга мактал, айха Тус олоқор, онда үлігар сетігіні бағарабын. Мақтал. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, отын манан бігі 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 түміктенер, онда та аныскі бігі бігі дебі саңа анам мұд, көңіл тұстуға анам мұд, Александр Савельевич Аканешниковы үнгіран көрі өкпет, онда тұн кене санатын істек пет, онда тұн аныскі фиргадлы дебіт. Чөл дұрубай болын.